Alors, salut. Pour l'entretien de la pensée en langue française, suivez la vidéo du début jusqu'à la 8e minute. مرحبا تتابعوا كيف بيعتنوا بالبنسي باللغة العربية. تابعوا الفيديو من الدقيقة 8 لآخر الفيديو. Salut, aujourd'hui on va parler de la pensée ou du viola. On trouve des vivaces et des annuels, bon des annuels plutôt des bisannuels. Ce sont des bisannuels et annuels que j'ai ici. Bon, pour les annuels, pour les vivaces, on a les violettes, j'en ai les violettes. Je vais faire une vidéo après, pas maintenant. Parce que je ne les ai pas ici, je les ai au sud Liban. On va parler, j'ai juste mis quelques étapes. On va parler d'abord de l'origine de la plante. C'est une plante européenne, donc qui va supporter le froid. De toute façon, elle ne va pas supporter les chaleurs d'été. Elle va mourir à la fin du printemps. Pourquoi c'est une plante bisannuelle? Parce que ce sont des plantes que j'ai aujourd'hui en 2021. Elles ont été sémées au début de l'automne 2020. Elles vont pousser et donner leurs premières fleurs à la fin de l'automne 2020 ou alors au début de l'hiver 2020 pour prolonger la floraison en 2021 jusqu'à terminer son cycle naturel à la fin du printemps. Voilà. Parce que les plantes bisannuelles, ce sont des plantes qui poussent sur 2 années. On a la floraison. C'est une plante qui doit être exposée sous le soleil pour avoir une floraison importante. Si vous la mettez à la lumière, elle ne fleurira pas. Et je ne dis pas du n'importe quoi, j'ai fait mes expériences. Une pensée pour bien fleurir, elle doit être sous le soleil direct. Voilà. Elle va fleurir, comme j'ai dit, au début de l'hiver, fin automne environ. Au printemps, jusqu'à la fin du printemps, c'est terminé. La plante va mourir. Donc on a parlé de l'emplacement. L'emplacement, on l'a dit, c'est sous le soleil. Pour l'arrosage, c'est une plante qui a besoin d'être arrosée régulièrement. Elle ne va pas supporter la chaleur, la sécheresse. Donc arrosez-la parce qu'elle est sous le soleil et le pot il est tout petit. Donc l'eau va s'évaporer plus vite. Une fois chaque 2 jours, c'est suffisant. Mais si la plante a toujours un sol humide à la base, alors n'arrosez pas, c'est que la plante n'a pas besoin d'eau. Si vous lui faites un apport d'eau, il y aura un excès d'eau dans ses racines vont pourrir et vous allez perdre la plante. On peut la planter, elle peut rester dans le pot et on peut la planter en pleine terre. Bon là, pour l'exposition, ils sont en plein soleil. Sur mon balcon à Beyrouth, ils sont mis dans des petits cache-pots que j'ai mis sur le côté où il y a du soleil dans mon balcon parce qu'il y a un côté sans soleil, un côté avec du soleil. Mais comme on a un orage pour une semaine, on a une tempête pendant une semaine, c'est le premier jour. Pour ne pas que la pluie frappe mes pensées, je les ai fait entrer à l'intérieur du balcon. Mais c'est pas grave, c'est juste pour une semaine. Après, je vais les remettre au soleil et ils vont continuer à fleurir. Jusqu'à... Bon, je les ai depuis 1 mois maintenant. Je les ai achetés mi-janvier. Je pense qu'elles vont fleurir encore 1 mois et demi. L'engrais, c'est une plante à fleurs, donc elle doit être nourrie par de l'engrais liquide plante fleurie. Une fois chaque 2 semaines, une fois, voire chaque 3 semaines, en hiver et au printemps. Pour le sol, c'est une plante qui fleurit, donc elle va être de préférable terreau spécial plante fleurie. Elle peut être en pot et elle peut être mise en plein terre. Pour la taille, ce n'est pas une plante qui a besoin de taille, tout simplement parce que c'est une annuelle et elle va faire son cycle et mourir. Mais ce qu'il faut faire, si vous voulez que la plante continue à fleurir, il faut couper les anciennes tiges florales. Comme ça, de cette manière, il faut éliminer les tiges florales. Ça ne servira à rien, ça vous fera des graines et on s'en fout des graines.
Tout simplement parce que les graines vont épuiser la plante et arrêter et stopper la floraison. Donc, j'ai fait un nettoyage sur ma plante. On a déjà les bourgeons floraux la tige florale qui va démarrer. Bon, et les feuilles jaunes, c'est pas un problème, ce sont les anciennes feuilles qui vont jaunir. De toute façon, ça va pas tuer la plante. Bon, je vais faire un nettoyage, mais je vais laisser quelques autres pour la vidéo en arabe. Voilà, donc je retire les fleurs fanées pour ne pas épuiser la plante à faire des semis. N'achetez pas, ne faites pas de semis de pensée si vous voulez juste quelques-uns. Achetez-la déjà en fleurs, c'est pas trop cher. Plutôt que vous allez chercher un semis, un terreau spécial semis, après acheter un terreau spécial plante fleurie, attendre que la graine va germer, si ça a germé, si ça n'a pas germé, le repiquage, ça a besoin d'une température, une certaine température. Ne faites pas ça, achetez des plantes déjà, bon, sauf si vous voulez vous amuser à essayer, à tester. Moi j'ai fait le test, j'ai jamais réussi. Tantôt il fait chaud, tantôt il fait froid, tantôt je ne sais pas quoi. J'ai préféré tout abandonner et acheter mes plantes déjà en fleurs. Bon, on va passer maintenant. Les insectes nuisibles à la plante, c'est une plante qui est vraiment attaquée par les pucerons verts et les pucerons noirs. Bon, les pucerons, c'est simple, du savon noir ou du savon liquide, on le mélange avec de l'eau et on pulvérise là-dessus. Les pucerons en 10 minutes, paf, elles seront tous mortes. On a aussi les escargots et les limaces. Si elles sont en pot comme ça, c'est pas un problème. Les limaces ne vont pas venir dévorer la plante, mais si vous êtes à la montagne, comme chez moi au sud Liban par exemple, j'en ai des limaces, à Beyrouth j'ai pas bien sûr, mais dans le sud Liban, il y en a plein de limaces même dans mon jardin. Si la plante est mise en pleine terre, c'est simple pour les limaces, n'utilisez pas du pesticide. N'utilisez pas du pesticide. On va faire ça au naturel, avec de la cendre, ou alors on met juste aux alentours de la plante de la cendre de bois, ou alors du piment en poudre, tout autour de la plante. Les limaces ou les escargots qui vont venir ne vont pas aimer le goût du piment, alors elles vont prendre la fuite et la plante sera sauvée. C'est 100% naturel, n'utilisez pas du pesticide. Voilà. Bon, je pense que c'était tout pour l'entretien de la pensée. Et je pense, ouais, c'est tout. مرحبا، اليوم بدي احكي شوي عن البونسي او الفيولا. عندنا منهم انويل يعني موسميه، هي بيزانويل بس انا بقول انويل لانه هلا بالكم شو يعني بيزانويل، لانه تقريبا نفس الشيء. وعندنا منها فيفاس مثل الفيوليت مثلا. هلا ما حكي عن الفيوليت، عندي يوم بالجنوب ما عندي يوم هون، بعدين نعمل فيديو عنها. تيجي وردتها اصغر من هاي بكثير. هلا حطيت شويه يعني الاتاب اللي بدي احكي عنهم مشان ما انسى واقلط شيء. هلا شو يعني انويل؟ انويل يعني موسميه بعدين بتموت. بيزانويل شو يعني بيزانويل؟ بيزانويل يعني نبته تطلع بسنه وبتعطينا ورده او بتعيش لسنه ثانيه، يعني وبخلال 5 اشهر او 6 اشهر مش اكثر، يعني بدنا سنه اصلا. بس بيزانويل يعني بيزرعوها مثل البصل، التوليب وهول الاشياء، النرسيس والباقيين، هول كمان بيزانويل. بيزرعوها باول الخريف، هي بذر. مثلا حاخذ اكزامبل عن هيدا. هول البونسي انزرعوا باول الخريف 2020، فرخوا وعطوا اول ورده تعولتها اخر بال 2020 وحيكفوا حياتهم ب 2021. هيدي سنه كامله قلطنا عنها. هلا حيضلهم يعطوني ورد لاخر الربيع. بعد الربيع ما حتتحمل الحراره وحتموت. وحقلكم ليه؟ لانه الاوريجين الاصل هيدي نبته اصلا من اوروبا، فنبته بتحب البرد ما بتحب الشوك.
فما في خطر عليها اذا كان في برد. اصلا موجودين هلا ببيروت بس حطيتهم ببو. هلا هيدي بحكي فيها بعدين. الفلوريزون، الورده تاعولتها. الورده تاعولتها بتبلش مثل ما قلت لكم اخر الربيع، اخر الخريف بالشتاء، واول الربيع، اخر الربيع بيكون السيكل ناتشورال تاعولها خلصت، حتموت الشتله. هلا الامبلاسمون، وين بدنا نحط البونسي؟ البونسي لازم تنحط تحت الشمس ديريكت، ما تحطوا البونسي على الضوء او على الفي، ما حتعطيكم ورد. البونسي لتعطيكم ورد بكميه لازم تنحط تحت الشمس، ممنوع البونسي تنحط جوا، لازم تنحط ديريكت على الشمس مثل ما انا عامل هون. هلا هول موجودين كانوا بيكشفوا على البلكون عندي بالمية اللي فيها شمس، بس لانه هالجمعه كلها شتي، ما بدي انه الشتي تجي تنزع لي البونسي تاعولي، شلتها وحطيتها جوا شوي لاحميها من الشتي. مش مشكله، هي فتره 5 ايام او 6 ايام حيرجعوا يحطهم تحت الشمس. اذا بتحطوا البونسي مش على الشمس انا باكلكم ما حيكون عندكم ورد. الارزاج، السقايه، هلا بدنا نحكي عن السقايه. هيدي نبته بتحب المي، بس مش يعني بدنا نغرقها بالمي. ما تتركوا التراب تاعولها تصير كثير جاف لانه بتقتلوها، بنفس الوقت ما تسقوها كثير لانه بتطهروا لها شروشها وبتموت. هلا انا شخصيا بسقي لانه هي ببو صغير وتحت الشمس حتتبخر المي اكثر، انا بسقيهم شخصيا ببيروت انا مره كل يومين، يعني يوم يوم لا، بكميات صغيره، بس بتاكد دائما انه التراب من فوق بلشت تيبس تنشف لارجع اسقيها. اذا كان الارض فوق على الوجه بعده مرطب ما تسقوا، يعني النبته ما بدها مي، الارض فيها كثير مي، انطروا شوي لتنشف. هلا بدنا نحكي عن الغذاء تاعولتها. هيدي نبته بتعطينا ورده، فبدنا نحط لها انغري سبيسيال بلانت فلوري، انغري ليكيد سائل خصوصي للورد. مره كل جمعتين او مره كل 3 جماع بالشتاء وبالخريف، بالشتاء وبالربيع، لنقويها وتضل عم تعطينا ورد. طبعا هيدي الانغري بيخلطوها بالمي طبعا، مش دغري هيك. هلا اصلا بس بدكم تروحوا تشتروها، البياع حيقول لكم كيف تستعملوها. السول، التربه تاعولتها، طبعا هيدي نبته بتعطينا ورد، فالتراب تاعولها لازم يكون، فينا نستعمل التراب تبع الجنينه ما فيها اي مشكله، بس الافضل انها تكون تيرو سبيسيال بلانت فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد. طبعا هيدي حتموت اصلا، بتجي مع البو تاعولها في الارض تاعولها وكل شيء جاهزه، وما جيبوا النبته، جيبوا النبته جاهزه مع عليها ورد، ما تلعبوا بالبذر وهيدا تتركوا تزرعوا بذر. اول شيء بدها حراره معينه وبدها علة قلب، بدكم تحطوها تزرعوها بتيرو سبيسيال للسمي، وترجعوا تنقلوها بتيرو ثاني، وترجعوا تنقلوها ببو اكبر. شو بدكم بهالنبته؟ منا غاليه، جبتها هلا نحن بالغلا هلا بلبنان، يعني مع الازمه حقق 2005 او 3000. من زمان كان حقق 1000 او 1005، ما غليت كثير يعني، فالافضل تجيبوها جاهزه. هلا لاتاي، يعني التشحيط تاعولها، هيدي نبته انيوال يعني موسميه، فما في لزوم نشحنها، بس في شغله لازم نعملها دائما، لازم نشيل كل، بس تخلص الورده تاعولتها لازم نقصها، منقص الورده تاعولتها، ما بنتركها على النبته، لانه اذا تركناها على النبته حفرجيكم كيف، مثل هي مثلا، اذا تركنا التيج الورده على النبته حتعملنا بذر، والنبته لتعمل بذر بلا ما تعطي الغذاء تاعولها لتعملنا ورده، لا حيروح الغذاء كله تبع النبته ليغذي البذر، يعني عم نهلكها للشتله، عم نخليها تقلل الورده تاعولتها لتعملنا بذر. نحن ما بدنا البذرات، نحن حنقص البذر تاعولها ونكبها، نحن بدنا انه هيدي الورده تعطينا
هي النبته تعطينا ورد. هلا اذا عندنا كم ورقه صفراء هيدي مش مشكله، هول الورق القديم طبعا بده يصفر شيء طبيعي. هلا عندي بعد اثنين هون بدي قصهم ما حيتركهم وبس. هيدا كل شيء لتشكيل النبته، ما في اي مشكله. هلا تحت الشمس اصلا بلشوا يرجعوا يعطوني بعد ورده، بيصيروا يوم عن يوم، وحده بتموت وحده بتطلع، وحده بتموت وحده بتطلع. هلا بالنسبه للحشرات اللي بتجي عليها للنبته، عندنا المن الابيض، المن الاخضر او المن الاسود. هيني بنجيب صابون بنخلطها بالمي وبنقص عليها 10 دقائق، كل المن بيكونوا ماتوا. وعندنا الليماس والاسكارجو. الليماس البزاق، الاسكارجو والليماس هي البزاق اللي ما إلها بيت. ما تستعملوا مبيدات سامه، ما تستعملوا مبيدات للحشرات، ما بحاجه، ما تحطوا اصلا، عم تاذوا حالكم وعم تاذوا الارض. في طريقه هينه وطريقه ناتشورال يعني طبيعيه اكثر. اذا هلا ببيروت ما حنستعمل، بيروت موجودين ببو هون، ويعني ما في بزاق عنا، ما حيجي البزاق عليها. بس اذا كنا مثلا اذا كنت زراعهم بالجنوب بالجنينه عندي، طبعا عندي كثير بزاق، حيجوا ياكلوا لي النبته. كل شيء لازم نعمله، بنجيب او رماد تبع الخشب بنحط حول النبته، او بنجيب حار بودره وبنرش كمان حول النبته. هيدا شيء طبيعي 100%. حتيجي البزاقه حتوصل على الرماد او على الحار، ما حتحب الطعم تاعولتها، اصلا الحار حيحرحرها ما حيقتلها، فالبزاقه حتفل وما حتقرب عليها للنبته. بتكونوا حميتوا نبته وما قتلتوا البزاقه ما سممتوا الارض تاعولتكم. بعتقد هيدا كل شيء عن البونسي، ما عادش في شيء يقول عنها وبس.